Imana yacu nishimwe cyane. Turasubiye kugaruka imbere ya kamera yo muri studio ya Ndiho Gospel TV, tugaruwe nk'uko mubizi n'igikorwa cy'ijambo ry'Imana, gusangira ubutumwa bwiza. Imana iguhezagire, Imana iguha umugisha mukundwa, amahoro y'Imana yongera abane nawe. Ndaguhaye ikaze, mfise umunezero wo kubana nawe mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niryo tara rimurikira ibirenge vyacu. Ijambo ry'Imana niryo rituma umuntu asubira akaba umuntu. Kera ntitwara abantu, ariko ijambo ry'Imana rigenda riradukosora, riguma ridukosora uko bukeye uko bwije. Imana ishimwe. Twari kumwe mu cigwa caheruka cyariko kivuga ubuntu bw'Imana, ariko ubu naho ngarutse kugira uyu mwanya nawo tuvugane inzira y'Uhoraho. Niwo mutwe w'iki cigwa, ni cigwa kiza kuvuga inzira y'Uhoraho. Kaze dusenga Imana mu izina rya Yesu Kristo. Mana Data, turagushimiye uyu mwanya w'iki cigwa kivuga inzira y'Uhoraho. Inzira yawe Mana Data, abantu bawe turi kumwe twese turongowe na Mpwemu Yera, ndakwinginze Uhoraho utwigisha inzira yawe. Isi yaramaze kurema amayira menshi, isi yarujuje amayira menshi abereka ko azobashikana heza, abereka ko azobateza imbere, amayira abereka ko azobagira ibitangaza, amayira abereka ko bazoba ibihangange. Ariko Mana, inzira yawe yaranyegejwe, abandi barayihinduye, baguma bayikwitirira, bakwitirira amayira atarayo washize. Ndakwinginze uyu mugoroba, muri uyu mwanya, utwigishe inzira yawe. Mpwemu Yera, kaze utwigishe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndasubiye kuguha kaze mwene data mukundwa, muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana, muri uyu mwanya mwiza ndaguhaye ikaze aha muri studio y'imbonesha kure ya Ndiho Gospel TV. Imana iyihe umugisha, imbonesha kure Imana iyihe umugisha. Nuko rero nk'uko twabivuze, icigwa cyahawe umutwe uvuga ngo inzira y'Uhoraho. Ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo c'uwavugishwa n'Imana Yesaya mu bice 35 ku murongo w'8. Tuhasoma amajambo avuga ngo hazobayo inzira nyabagendwa, iyo nzira izokwitwa inzira yera. Abanduye imitima ntibazoyicamwo, ariko izoba iy'abantu biwe. Abayicamwo naho hobamwo ibijuju ntibazozimira. Imana ihabwa icubahiro. Aya majambo ndayasomye numva no komera Imana yanje amashi. Mbega nawe aho uri woyikomera amashi. Iri jambo ryavugishijwe n'uwavugishwa n'Imana Yesaya kera hagisigaye imyaka irenga 400 kugira Yesu Kristo aze mu isi yambara umubiri. Imyaka ibinjana birenga 4. Yesaya carabihishuriwe muri ibi bice 35 ku murongo w'8. Acarahishurirwa ngo hazoba inzira nyabagendwa. Bisigura yuko hazoba hari ayandi mayira mugabo atari nyabagendwa. Amayira nuba ariho ni menshi, sinoyadondagura. Abantu benshi bazi yuko mu kugwana bagakoresha inzira y'intambara, bagakoresha inzira zo guhiganwa, bagakoresha inzira zo kumarana, bakibwira yuko ari byo bizobahesha umugisha. Bakironderera amayira. Hariho abadandaza uko utariko, bakadandaza ibitadandazwa,
ivyo byose ni inzira. Inzira z'urwango, inzira z'amacakubiri, inzira zo gukora ikibi, inzira nyinshi sinozidondagura ngo ndazimara. Inzira z'ukwiba, inzira zo guhenda abandi, inzira z'ubugunge, inzira z'ububeshi. Bumwe muri ubwo bubeshi, abantu barugurura ibintu bakavyitirira Imana bayibeshera. Barigisha inyigisho bakiha imwe mu mirongo yo mu ijambo ry'Imana bakayihekako bagamije guhenda abandi. Izo zose ni inzira. Imana idufashe. Dawidi naho hari kera, mugabo yarabibonye biramurengera, biramusiga ubwenge. Muri Zaburi ya 27 umurongo wa 11 aca aratakambira Imana ati nyigisha guhitamwo inzira. Hariho umuntu asenga ukumva yuko asenganye ubwenge, tinyigisha Mana, nyigisha guhitamwo inzira. N'abigishwa ba Yesu bamubajije bati none kutubwiye yuko hazoza bakwiyitirira bakubeshera, tuzobamenya gute? Yesu aca ababarira mu buryo bworoshe, aca ababarira ati abo bantu banyiyitirira muze murabe yuko bakora nk'ivyo nkora, murabe muzobabonera ku vyamwa vyabo. Nimwababona ko ivyamwa nk'ivy'iwanje, nimwabona bameze nka jewe, muze mumenye ko ari abiwanje. Mugabo ikizokubwira ko banyiyitirira atari abiwanje, bazoba bakora ibitari ivy'iwanje, ibidasa n'ivy'iwanje. Nico gisigura ivyamwa, buzobamenyera ku vyamwa vyabo. Imana idufashe. Nuko rero Yesaya aca arabihishurirwa. Yesaya ameze nk'uriko arasubiza Dawidi. Imana isubiza Dawidi iciye mu kanwa ka Yesaya. N'abandi bose bariko barasenga nka Dawidi, Mana duhishurira. Abantu benshi barahangayitse, bariko baribaza ati none jewe ko navuye muri iri dini nkaja muri iri, naryone nkabona ryananiye, nkabona mwibi nibi nibi, nkabona atari vyo bitajanye n'ijambo ry'Imana. Nagiye no mwiri nsanga nuko nye, none bizogenda gute? Imana itugire neza. Hariho abantu benshi bariko baraduga ku misozi gusenga Imana, ati Imana duhishurire dukora iki Imana? Mana tuzosengera he? Aha naho ko baduhenda ngo Imana iravuze itavuze. Aha naho ko baduhenda ngo ibi ngo nibitangaza. Abandi bakadusaba yuko amazi tuyagura ngo arimwe ibitangaza, bakayagura amahera menshi. Abandi bakabahendera mu mavuta, abandi bakabahendera mu bintu byinshi, bakabatuma ibidashobotse. Abandi bakabigisha agakiza katariko, bantu bagahabwa amasezerano atava ku Mana. Abandi bakabagumiza mu vyaha, kandi twatumwe ngo muhindura abantu abigishwa ba Yesu. Twatumwe genda mubwira abantu ubutumwa bwiza, mubahindura abigishwa banje, mubigishe kwitondera ivyo nabageze. Uko niko Kristo yadutumye. Mugabo hari abandi bariko bigisha izindi nzira, abantu baguma ari ab'isi mugabo kandi bitwa ba Kristo. Ubwo n'ubuhinga bw'amayira, n'amayira baremye, abantu baguma ari ab'isi mugabo kandi bongere baba ba Kristo. Iyo ni inzira y'ibinyabibiri, ni inzira bita ikiburirane. Ikirundi kirafise ijambo rihambaye, izina rihambaye ryita ico kintu, citwa ikiburirane. Hamwe ubona umengo ni inzira ya Kristo, ahandi naho ukabona ni inzira y'isi. Baca barabivanga. Imvugo ya Bibiliya icita Babuloni. Iyo Babuloni mwumva yari ifise ukuntu umengo barasenga Imana yaremye ijuru n'isi, mugabo bisengera ibigirwamana, bisengera vyabayari, ariko bagahenda abantu ko ari Imana. Nivyo biburirane n'uyu munsi biriho. Abantu n'ubu rero birirwa bagusenga
baragenda mu misozi bakisonzesha. Mana tuzosengera hehe? Aba nabo ko dusanga ari abanyakuzimu, aba nabo kumengo n'abafrimason, aba nabo kumengo n'abanyabinyoba, n'abantu bo kuyovya abantu. Bakigisha abantu yuko boguma bimereye uko bameze, ngo nibapfa bazobasomera imisa, bazobasomera imisa bakizwa. Ivyo byose biruzuye. Wowe urashobora guha abantu icizere cyuko bazorokoka bamaze gupfa. Ivyo byose no guhenda abantu. Umuntu yamaze gupfa habasigaye urubanza. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Umuntu yaremewe gupfa rimwe, inyuma yaho hakaza urubanza. Inyuma y'ubwo rubanza hagacaza urupfu rwa kabiri. Izo zose ni inzira abantu bagize gute? Ni inzira abantu biremeye. Mana dutabare. Muntu ukurikiye imbonesha kure ya Ndiho Gospel TV, ndakwinginze wumvirize ingene Yesaya yahishuriwe inzira. Yavuze ngo abanduye imitima ntibazoyicamo. None ubu abantu baramaze kwigishwa yuko umuntu n'umunyantege nke, mugabo ntaco Imana iramwemera, egome agume yikorera ca kibi, agume yimereye kwa kundi, ntibamutera umwete wo guhinduka, ntibamutera umwete wo kugororoka, umwete wo kwera. Tera umwete abantu wo kubabera. Mugabo abantu babigisha yuko uko nyene bameze, bibera uko bameze, n'Imana iravyemera. Ngo ubuntu bw'Imana butuma umuntu Imana imwemera uko nyene, akibera uko nyene. Ntagire ubugingo bwa kera n'ubugingo bushasha, byose ugahura bisa. Nta tandukaniro. Imana idufashe. Ariko Yesaya yarabishure ngo abanduye imitima, iyo nzira ntibazoyica. Iyo nzira ya Mesiya ntibikunda. Imitima yejejwe, abantu bemeye kwicisha bugufi, bakihana, bakama barondera kwezwa, nibo bazoshobora inzira ya Mesiya. Igituma ibintu ubona vyama bipfa, abantu bagakizwa vyanka, bakagomba kuba mu gakiza vyanka, bakagomba kurondera inkomezi z'Imana bikanka, bakagomba kuzuzwa mpwemu yera bikanka, bakagomba gukomera mu nzira ija mu ijuru bikanka, kuko babigishije kuvangavanga. Mana idufashe. Abanduye imitima ntibazoyicamo. Mugabo hakongera akavuga ngo abaca muri iyo nzira, abayicamo bakemera kwezwa, bakemera guhinduka, kuba ivyaremwe bishasha, bakavuga uko bwa kabiri, bakitandukanya n'ubuzima bwa kera. Ngo abo ngo naho hoba harimwe ibijuju, ngo ntibizogira gute? Ntibizozimira. Bazoba ari ibijuju ku vy'isi, mugabo bazoba ari abanyabwenge muri iyo nzira. Imana iguhezagire wewe ukurikiye ubutumwa bwiza. Imana iguha umugisha. Oh haleluya. Menya guhitamwo neza inzira, niyo mpanuro. Nico cy'ugusoza uyu mwanya n'iyi minota tumaranye. Imana ikwigishe guhitamwo iyo nzira nyabagendwa. Yesu baca baramubaza ati turangira inzira ishika kwa data, turangire. Utubisoma mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 12:6. Aca arabasubiza. Yesu arababwira ati ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ushika kuri data ntamujanye. Inzira ni Yesu. Uko yabayeho kuva akivuka, uko yakuze biranditswe, uko yagenda biranditswe, uko yifata biranditswe, uko yasonzereye biranditswe. Inzira yaciyemo niyo dusabwa gucamo, kandi umukurikiye azogushoboza. Aho baguhenda ngo inzira ngo ija mu ijuru ngo iragoye, ngo inzira y'agakiza ngo iragoye, ngo ubukristo buragoye, bugoye kuba atagomba kuyicamo. Uwemera guca muri iyo nzira, naho yoba ari kijuju, uzokwemera guca muri iyo nzira ntazoyoba. Imana iguhezagire. Reka dusenga Imana, katwinginga Imana. Mbega turi kumwe, tugomba tujane mu gusenga Imana. Ugomba usengera iki? Jewe numva umengo ndokubwira, twirinde kuvangavanga amayira.
iyi nzira rizoba ari inzira y'umugisha, inzira yera. Iyi nzira naho zoba ingwara zananiranye, muri iyi nzira zirakira, n'ubukene burakira, kuko Yesu ntiyigeze aba umukene ngo agogwe. Yesu ntiyigeze asega, Yesu ntiyigeze yambara nabi, Yesu ntiyigeze asa nabi. Yesu no mu gusozera mu rugendo rw'iwe rw'i Yerusalemu yagendeye ku nyana y'indogo. Ico gihe se abantu bose bagendera ku ndogo, wewe yarayigiriye ko itigeze igenderwako n'umuntu n'umwe. Yarigeze no gukenera amahera, atuma Petero ayakura mu kanwa k'urufi. Yagiye kuroba ati genda ururobe ugufata ubwa mbere ugwasamike, aca rusangamwo amahera. Yesu arafise izine yokora amahera, kandi arafise uko abigenza. Abantu bemera guca muri iyo nzira aza ariyaranje abantu bakabazanira, nkuko ibikona vyazaniye injya Eliya. Imana ntiburi inzira yo guhezagira abantu bemeye guca muri iyo nzira. Ca muri iyo nzira, injira mu irembo rifunganye, ngo tujane duterane intege mu irembo rifunganye, kandi Imana izoguha umugisha mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusenga Imana. Mana yera, Mana nkuru, Mana y'icubahiro, Mwami Yesu, ni wewe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzoshika kwa Data utamujanye. Reka Mwami iyo nzira yo kwera, iyo nzira yera, iyo nzira naho twoba ibijuju tutazoyoba, tutazoyitakara, tutazoyizimira, dushoboze kuyicamo. Mwami Yesu, shoboza uyu muntu wese afashe ingingo yo kuva mu nzira z'ibivange, kuva mu nzira za Babuloni, kuva mu nzira z'ibiburirane, kwivangavanga, kuba mu mashengero y'isi, kuba mu mashengero y'ikibabuloni, kuba mu mashengero y'igifrimasoni, kuba mu mashengero y'ubuyobe. Mwami Yesu, kiza abantu bawe, bakure mu menyo y'intare, bakure mu menyo y'ingwe, bakure mu menyo y'ifyisi, izo mpemu mbi z'ukuyovya abantu. Tabara abantu bawe, uzibakize, uzobukoze. Mwami udutabare, ibihe ni bibi, ibihe biragoye, kandi Mwami udushoboze kuba mu buntu bwawe no kuba mu nzira zawe no kugenda uko ugomba, mu izina rya Yesu Kristo, amen.